Oho! Haw, aǵa, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Jaqsı keldińiz be? Qalay ózlerińiz? Aman-saw otırsızlar ma? Mashina mına jaqta. Mına jaqta ma? Awa. Ay, yaqshı. Al, endi úylenbeseń bolmaydı, balam. Quda qálese, aǵa. Sol kórip atırman. Birewin kórsem opaq, birewin kórsem sopaq. Áne, sonıń emin taptım, balam. Mına qara. Sen ushın Yaponiyadan satıp aldım. Al. Ochki. Aha. Bul ochki menen tek qızlardıń sırtqı kórinisin emes, awa, ishki dúnyasın hám kóre alasań. O. Má. Yaǵay? Arqayın úylene ber. Boldı, aǵa. Qız tańladım 25 jasqa deyin. Qaramasa ol sen emes basqa deyim. Maǵan da bir bar shıǵar-aw jazǵanı. Qorqpa júrek ele 30 jasqa deyin. Sózlerim bar júrektiń qostarında. Ayta alsam saǵan kewil zarında. Perishtedey kórinerseń kózime. Sonnan keyin ashıq boldım ózińe. 25te, o, ertele keshte. Sol ótken kúnler endi háweste. 25te, ertele keshte. Sol ótken kúnler endi háweste. Ey, 25te, ertele keshte. Sol ótken kúnler endi háweste. 25te, o, ertele keshte. Sol ótken kúnler endi háweste. Alǵandayman ózimniń pák ayımdı, jibereyin jeńgem menen dayımdı. Kelin bolıp kelseń meniń úyime, ishkim keler qoyıw qara shayıńdı. Sózlerim bar júrektiń qostarında, ayta alsam saǵan kewil zarında. Perishtedey kórinerseń kózime, sonnan keyin ashıq boldım ózińe. Men negizi ata-enemen turǵım keledi. Birewler bar, bólek shıqqısı keledi, al men pátiya alǵım keledi. Birinshi ochered, bólek shıǵamız. Men ózimniń úyimde islemegen jumıslardı seniń úyińde islemeymen. Azanda saat 12de turaman. Meni hesh kim oyatpawı kerek. Manikyur, pedikyurǵa aqsha berip turasań. Azanda saat 6da turaman. Men ózi tazalıqtı qattı jaqsı kóremen. He, boladı. Jaqsı eken. Házir men tólep qaytayın. Házir. Bizlerdiki qansha boldı? Sizden 50 000 som. Qalay, jaqsı otırdıńız ba? Ne deysiz? Jaqsı otırdıńız ba? Awa, jaqsı otırdım. Jaqsı otırǵan bolsańız, kelip turıń. Boldı, kelip turamız. 25te, o, ertele keshte, sol ótken kúnler endi háweste. 25te, ertele keshte, sol ótken kúnler endi háweste. Ey, 25te, ertele keshte, sol ótken kúnler endi háweste. 25te, o, ertele keshte, sol ótken kúnler endi háweste. Allan, mınaw seniń bayaǵı taǵa beretuǵın ochkiń emes pe? E, taqpa, taqpa, taqpa. Ajırasıp ketemiz. Ne? Kóziń awıradı deymen da.